Duundɛ ɣöö tɛkɛ rɛw ti nɔŋä raar kɛn ti ca ŋä puɔth kɛn guamɛ. Tɛkɛ rɛw ti nɔŋä raar kɛn luaŋä kɛ ɣöö bia cia ba raar kɛ kui̱ kä tin cia liŋ kä social media. Kɛ ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ yuat kɛ telephone guamɛ ta̱a̱ thi̱nɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä yɛ bä lar ŋäcdä kä tin cä liŋ kä social media ti. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ kɛl mi nɔŋä raar rɛwdɛ te kɔn kɛ debate kɔn Division 20 kä social media. Panä jɛ cä bä raar gua̱a̱th ɛmɛ cä kɔn jiök ɣöö kɔn banɛ loc kä ta̱a̱ wän. La ɣöö canɛ bä ruac normally. Kɛ jɔw ni, jɔw la ruac kɛ ɣä ciek ɛmɛ bä ruac kɛ jɛ mɛn täämɛ. Banɛ loc ruac kɛ jɔw news. Thiaŋɛ danɛ cä bä raar ciɛ pan kä kɔn, kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa kɛnɛ UK kɛ ɣöö thaak ni kɔn kɛ kɛɛl. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ wä wee yi̱i̱ kä social media. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ tekɛ debate. Bia kä lat kä comment section gua̱a̱th ɛmɔ. Ala ɣöö ram mi go̱o̱ri jɛ, nɛy tin kɔn ɛn go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö bi na ruac kɛ jɔw news. Bia ruac kɛ ŋä wanɛ mɔ, bia ŋä jiök gɔaa ni jɔw news, bi na ruac kɛ jɔw news. And then ram mi jɛ ni bi na ruac normally kɛ jɔw mɛ ruac kɛ ŋä mɔ. Bi ruac bi ɛ lar ɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi na ruac normally. Kɔn te kɔn kɛ teamwork mi lat kɛɛl kɛ kɔn. A wanɛ mɔ bakɛ yɛ nɛn kä comment mɔ ŋuan nɛy ti kɔn lat kɛ jɛ jɔw news. Bakɛ cu bä raar kɛ jɔw news. Kä mɔ ŋuan nɛy ti kɔn ba lar kɛn bi na ruac normally. Bi na cu ruac kɛ jɛ. And then bi team bɛ wä nyuur ba yɛ nyɔk kɛ luc mi la thuɔ̱k kä min ca wä mat. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä ni ko cakɛ la lät kärɔ go̱r nɛ yɛ gɔaa wee jɛn nɔmɔ banɛ lath ala debate in täämɛ. Banɛ lath ala debate in täämɛ bi ram mi ruac ɛn ɣöö jɛn ni liäŋä kɛ jɔw news bɛ ruac. Amäni yɛn mamani tin kɔn gɔ̱r kɛ thoŋ naath bä. Bia gɔ̱r kɛ thoŋ naath gua̱a̱th ɛmɔ ko̱ri wä nɛn ti ŋuan ni kɛn kɛ ni ti di̱t cikɛ complain plus ni tin kɔn ɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn dee la da̱a̱n derɛ gɔaa. An ɛ jɛn ɛ kun ɛ ilɛ nhɔk nɔmɔ kɔn Nuer.tv. Ɛn ɣöö mi tɛkɛ mi la̱t kɛ wanɛ mɛ bi ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r bikɛ ben thi̱n. Yɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r diaal ɛ kɔn ɛ ci ben luth nɛy min lät yɛn ɛ. An nhɔk nɛy yɛ ɣöö jɛn bakɛ lät kɛ wi̱c yuɔ̱n ci nɛy bi lät kɛ wi̱c a. So jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ min cä bä raar kä maktab Nuer.tv ɛn ɣöö banɛ tekɛ debate kä comment section ɛn raan mi ŋäc jɛ ɣöö derɛ tɛmɛ derɛ gɔ̱r. Biɛ cuɔ gɔ̱a̱r nɛy ɣöö kɔn we need you ɣöö ji̱n bi ruac kɛ jɔw news. Ya mi wi̱i̱ wä rɔ ruac kɛ jɔw news bi na bä raar la wä Nuer.tv cɛ bi ben kɛ analysis la wä ba analysis ni ŋɔaani nɔ. Banɛ bä raar kɛ jɔw news bi cu liɛŋ kɛ jɔw news kɛ mi canɛ mat. Ya so nɔmɔ jɛn kɛɛl kä ti kɔn min bä wä thi̱n kɛ nhiam. Ɛ min cia liɛŋ kä social media wä ba raar kɛ ruac in ca lat kɛ kui̱ mäcni tin ci wiɛ kä Jubɛ kɛ thaa 8 thiaŋ kɛ wäär kä Africa. Thaa 8 thiaŋ kɛ wäär tëëkɛ mäc ti ci wiɛ kä Jubɛ. Jɛn go̱o̱r wä bä ruac thi̱n kä nɔmɔ kɛl mi ci ŋä puɔth bä wä cä thaak news da̱a̱k kɛ jɛ kɔn i̱ ti ŋuan kɛn. Cɛ kä mɔc kɛ a da̱a̱ cak kɛ tin ca liŋ a kɛn. Ci community dan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ yɔ̱a̱t kä ci nɛy ti ŋuan ca go̱o̱r wä dee bä ruac. La wä jɛn puɔ̱nydɛ dee bä ruac kɛ yɛ. Kɛ liɛŋ ci liɛŋ kɛ ŋä. Ɣän kui̱ ɛmɛ mɛ latdä thi̱n ɛ ciɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ta̱a̱ mɛ latdä kɛ jɔw nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ a yuur. Ram mi kui̱cɛ biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa today ɛ ɣöö Mary Nyandɔw. Ciɛ Nyandɔw ɛn wänɛ lɛp ni pecdɛ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ Nuɔ̱ri bɛ kɛ lätdɛ kä. Ca latdä nan tekɛ kɔn kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Division 20 ca ŋi̱i̱c nɛ kɔn. Ca kɔn ka̱m latdä mɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛkɛ mi ci community jakä ɣöö ca ka̱c nhial bi na ŋal bɛ raar. Ca kɔn ka̱m ɣöö jɛn banɛ la banɛ raar kɛ kui̱ diëëthni kɛnɛ nɛy diaal kɔn i̱ thi̱n niɛn kɛ warɛgak kɛ tin ca liŋ ɛ kɛn ko̱t ti̱ti̱ kɛ tin na̱k kɛ kɔn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ duer kä kɔ ɣöö jɛn mi tɛkɛ mi ca liŋ kä dɔ̱ŋ cɛ community cɛ jakä ɣöö cɛ kɛ attention cɛ wä nhial. Kä cɛ kän kä nɛy bɛ raar tin kɔn nɛy ti kɔn in ca ka̱m latdä mɔ. Ɛ Nuer community ciɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ party kä dan derɛ la duer kä kɔ. Kɛ kui̱ kä mi ci kɔn cä lat ni kac kä nɛy ti kɔn ca jɔw nan ca latdä kɛn nhɔakä ruac in lat kɛ kɛn bä. Kɛ ɣöö nɛ kɔn ka tetdɛ lɛɛ mi tɛkɛ mi ca la liɛŋkɛ ɛ math bi na yi̱ŋ bä raar. Kɛ ɣöö the more canɛ bä raar kɔn i̱ ti kä social media la kɛn min dee latdä kɛn la kɛn la päl. So ci bäŋ ni ŋä raar la ɣöö gaak ni ruac in ca latdä ni ti diaal kɔn ci ruac ti la ji̱ media, but ba raar kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ba raar kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ko ti̱ti̱ kɛ ti la ŋuɔ̱n kɛ ni kɛ ciɛ jɛn. Ram mi te ni kä US cɛ mi te rɛy wec kä Jubɛ cɛ dee ŋa̱c kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɔn cikɛ kɔn la ji̱ kayɛ tɔ kɛ nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ nɛy ŋɔak kɛn kɛ kɛn kɔn la naŋ kɛ ti ka̱n liɛŋ agɔaa. Ɛn wanɛ mɔ mä ken yɛ wä verify mi lat kɛ kɛn derɛ ji̱ naŋ dun mi ti gööl tɛkɛ ti ŋuan ti la wä jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ wä la wä loc nɛ na jɔw ba kä wä nyɔk kɛ mɛ ba kä fix. So luɔ̱nyɛ jɔw kɛ jɔw nan cia liŋ ɛn ɣöö tɛkɛ mäc ti ci wiee kä mäc wiee kɛ dhɔr Gat Macar. Ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan i̱ ca kä nä. A ruac ɛmɔ jɛ nan bɛ kɛ ŋa̱ raar ɣöö bä yɛ lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ la mäc ɛ puc cikɛ wiee. Kä wiee kɛ kä Tiger Division kä Juba. Ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Tiger Division gua̱n te ji̱ Tiger tekɛ thi̱n kɛnɛ dhɔr gua̱n di̱i̱t nan nɛ lɔ̱ŋ. Cikɛ thieek kɛnɛ gua̱a̱th ɛnan ɛn ca lat. Nan nɛ kɛ nan mi di̱i̱t kä nɛy tin kɔn ɛ duac kɛ mac ɛ kɛn. Kɛn ni niɛŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ ruac nan ca lat bä nɛy ti ci ruac kä social media thieek kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn ɛ däk kä min te piny. Ciɛ jɛn. Thilɛ mi la kac rɛydɛ ɛ däk kä min te piny. But tin kɔn ci gua̱c thi̱n ɛ ɣöö jɛn ca lar ci naath cikɛ jiɛɛn cikɛ wä dhɔr Gat Macär kä ca mac ca wä duec thi̱n thok kal i̱ go̱r kɛ wä dee gua̱n diet dee ka̱m raar ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ram mi nan ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ no̱o̱ŋ kɔk kɔn nɛy ti kɔn te kä media cɛ mi ci ma thuɔ̱c cɛ no̱o̱ŋ. An nɛ nɔmɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kɛ ɣöö kɔn la kɔn a liŋ ni ji̱ dhan ɣöö gat ti kä thiec jɛn ba lar ca kɛ näk ja̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ kɛl mi dee ben kɛ na raar kɛ ruac mi gɔaa mi ba bä liŋ ɛ nɛ kɔn ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc tin yɛn caap diaal ti nan. Amäni nɛy tin kɔn in thia̱k. So mec tëë kɔn tëë wiee wiee kɛ ni kä Tiger. So ca mec tɔ̱tɔ̱ ca kɛ duäc kä kɛ nɛy ti yɔ̱a̱ŋ kɔaani kɛ gaat Buɔɔr ti ca gaat Barkadhal duäc mac ɛ kɛn. Report ɛmɔ jɛn i̱ ca lat ɛnɛ kɔn kä göörä ɣöö bä bɛ raar kɛ jɛ kä ca ka̱mä ca ŋä jiɔw ɛ lär i̱ do̱r lär inɔ. Lar ni yɛ lär yɛn i̱ tin ti diaal kɔn i̱ ci liɛŋ kä kɔ ɛn ɣöö jɛn cakɔ jɛ lar ɣöö ci naath cikɛ jiɛɛn kä cikɛ ben cikɛ wä dhɔr Gat Macär. Kän kɛ wä dhɔr Gat Macär. Gat Macär kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn te kä thiec jɛn malkɛ. Nɛ kɔn malkɛ. But dee nɛmɛ ɛ plan kɛl kä tin kɔn in go̱r kɛ wee ca Gat Macär ca bi lo̱ny ɛ go̱r tuɔ̱k. Kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Buɔɔr tin lo̱k kɛ jɛ kɛn ko dhɔr mi cɔal kɛ Jinub Sudan da̱a̱ Buɔɔr. Ɛ go̱r tuɔ̱k ɛmɛ tekɛ yɔ̱ŋ kɔn di cu ben cua ji̱ Tiger bä yɔ̱a̱n mac kɛn go̱r kɛn ɣöö bikɛ nyieny bat ɛ kamdiɛn kä rɔ̱diɛn yɛn nɛy ti kɔn in cia liŋ ca näth rɛydiɛn gat Nuäärä mi ca näk. So ka kɛn gaat ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn ti kɔn in ca rɔ̱diɛn näk ɛ case diɛn. Dhɔran malɛ kä gua̱ndan malɛ thilɛ mi ci tuɔɔk rɛy kal gua̱ndi̱t ala ɣöö thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kɛ ɣöö ti̱ti̱ gua̱n ɣöö banɛ kɛ la la̱thnɛ gua̱thnikiɛn, la̱thnɛ kɛ gua̱thnikiɛn mi ci liɛŋ kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Banɛ bɛ luɔc gua̱a̱dɛ. Banɛ luɔc gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö yiey kɔn cɛ kɛ käp kɛ ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in ci tuɔɔk. So jɛn kɛ kɛn kɔn ci tuɔɔk ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca lat ɛ kɛn. Ca lat ɛ kɛn ɣöö kɛn cikɛ mac duɔ̱c but ca jɛ duɔ̱c ɛ kɛn gua̱a̱th ɛnan ca lat. Ɛn mɛ cɔal kɛ Tiger Division kɛn ɛ dhɔr gua̱ndi̱t nan nɛ kɛ nan mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. For example kɛn ɛ i̱ kɔn ɛ te kä East Africa kä Nairobi. Cɛ rɛ kɛ jiɛɛndu rɛy ɣelɛ ni tin dɛ piny cieŋ, especially dhɔr ëëdan ɛ ciaŋä. Cɛ rɛ kɛ jiɛɛn ɔnɔ kä Rongai wädu dhɔr mi cɔal kɛ town Nairobi. Nan kɛ lɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Nan kɛ lɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. So thilɛ mi ci dee tuɔɔk mi ciɛ kɛ ɣöö na bat ɛ go̱r tuɔɔk. Ɛ go̱r tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca lar ɛ wut in di̱i̱t i̱ ba lony. Nɔmɔ lo̱k ɛ lɔc Buɔɔr kɛ lo̱k mi jiääk ɛ go̱r tuɔɔk. Ɛ go̱r tuɔɔk ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba tuk ba tuɔɔk. Kuanɛ guiy ni jɛ. Kuanɛ guiy ni mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. So yiëëkun diaal kä bä piny yɛn nɛy diaal kɔn ci yɔt, especially nɛy ti di̱t ci yɔt mi nan. Tin jiö yɛn nɛy ɣöö bia raar kä bia tëë na. So gua̱ndi̱t malɛ. Amäni gaat kɔn dee kɔ̱kiɛn kɔn wi̱i̱n kä galam ni duɔ̱ɔ̱p. Kɛ gatdan ni Puɔt Ka̱ny Col kɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn diaal. Tin te kɛɛl kɛ kä malkɛ. Ka kä thiec jɛn kɛn diaal malkɛ. Thilɛ nɛy ti ci ni cop gua̱a̱rdiɛn ala gua̱a̱rdiɛn wan kɛ jɛ ɣöö dɛr kɛ jɛ jɛn kumɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö jɛn mi wee tɛmɛ wä tuɔɔk kä kɛ tɛmɛ bikɛ thiec. Kɛ ɣöö nɛy ti ti mëëdan la kɛ ti dɛrdiɛn a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca lar ɛ kɛn bä ɣöö security diɛn ɛ duundiɛn. But ci ji̱ nyäk kɛ jɛ dee kään ca yɛ la̱t dee la̱t. Ɛn ni ɣöö bia cuɔ̱ŋ a yɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱ bɛ cop thi̱n ɛmɛn go̱r kɛ kɛn ɛ dee la̱t ɛ kɛn ɔ. Ley a yɛ ɣöö bi nöörɛ yɛ, bi nöörɛ. A thuɔ̱ɔ̱k kɛn ɛmɛ bä yi nöörɛ. Li̱m ni wanɛ mɔ mäth. So jɛn nan ɛ go̱r ɛn ɛmɛ ɣöö bä la̱r kɔn kɛ kui̱ jɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Riɛtdä mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ la̱r ɛ kɔn ɛ duŋ news. Ɛ ŋuɔ̱t ka̱n ɛ wä kä duŋ news ɛ duŋ dëëcni. Ala nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ SSPDF tin kɔn ɛ te rɛy dhɔaar kä Northern Jonglei. Ɛn ɣöö jɛn mëë ca lar yɛ pan ɣöö cikɛ jiɛɛn a puc a wa ca kä wä nɛn dhɔr mi cɔal kɛ Mɔgo. Ci kɛn dhɔr ran kä Ayod ca dhaŋ rɛy kɛn. Cikɛ wä kɛ rɛy dhɔaar kä ma Ayod kɛnɛ ŋa̱t kä, kɛnɛ Pangak. So jɛn a wa cikɛ luɔc kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdiɛn a bäär ɛmɔ. An ci nɛ kɔn a ŋa̱c. Ca ŋa̱c ɛ nɛ kɔn kä Ayod kä ca ŋa̱c ɛ nɛ kɔn tin kɔn a te kä PG. Mëë ca kɛn ɛ nɛ la ɣöö jälkɛ thilɛ ram mi gɔaa kɛ kɛn. Kä ci kɛn ɛ go̱r bä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba ji̱ a i̱ ɣöö te gua̱a̱m ba kɛ yɔ̱a̱n mac kɛn ca guiy tekɛ dunia mi jälkɛ kɛ. Mun ni ɣöö jɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan kɛn ɛ wa cikɛ wä kä cikɛ wä pass kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Mɔgo. Ɛ kɛl ɛn amɔ mi gör ɛ ɣöö ba lar kɔn yɛn nɛy tin kɔn tin la li̱ŋ kä Nuer.tv. Kä guɔ̱r ni jɛ banɛ pol a banɛ lat. Ɛn ɣöö kɛn mi wä ni kɛn kä Bentiu ŋot ɛ still bɛ jɔɔy. Mi wä ni kɛn kä rɛy dhɔaaran a wa luɛn ɛnɛ kiɛn te kä PG ŋot ɛ still bɛ jɔɔy. So ruac mɔ jɛn ɛn luɔ̱c jɔw thi̱n kɛ kui̱ ruac yɛ dan ɛ ca lat kɛ kui̱ dee ni tëë ci jiɛn dhɔr mi cual kɛ i̱ Walgak Payam, mi la duŋ Akobo County kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ jɛy kä Waat Payam mi la duŋ Uror County, duŋ Nyirol County, sorry. Plus nɛy tin kɔn ɛ ci jiɛn kä Uror County kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ wä wä kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kɛl ɛn ɛmɔ rɛw dee min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duŋ di biɛ dee min go̱o̱r a ba lar kɔn ce̱tkɛ min ca lar yɛ min an yɛ naath ɛ ɣöö kɔn cakɛ lät kɛ wi̱c ci nɛy lät baŋ. Nuɔ̱t dee TV mëë dan lɛp kɛ jɛ la ɣöö duun an kɔn ca an tämɛ ci kumɛ dan ɛ nyɔk kɛ mi ŋi̱i̱c jɛ cɛ naŋ a la ɣöö jɛn bakɛ lät kɛ wi̱c union ca. Kä ma la yɛn an nɛ la nɛ yio̱o̱ni thok nuɔ̱ɔ̱rä mɔ kui̱dun yɛn itin di diaal tin kɔn kä raan thok dɔ̱diɛn kä nɛ liŋ ca ŋa̱c ɣöö do̱r cɛ liŋ. Mun ni ɣöö canɛ car mi gɔaa car ɣöö canɛ thokdan canɛ moc kɛ gua̱a̱mɛ banɛ rɔ liŋ thi̱n kɛ jɛ a car mi gɔaa lɔ̱ŋ kä nɛ diaal kɔn ti la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ca kɔn jiök ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ canɛ car mi gɔaa canɛ car mi canɛ ku car aŋa. Banɛ tekɛ nɛy ti ba rɔ rialikä ti bi ruacni kɛn kɛ jɛn thokdan. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö bi do̱r bɛ liɛŋ kɛ ɣöö nɛy tin diɛn dee kɛn tin kɔn ɛn bɛc lɔcdiɛn kɛ min canɛ wä thi̱n kɛ nɛy ti di̱t kä kɛn cikɛ li̱ŋ kɛ thuk ti gööl. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na thilɛ mi ba mɛ ilat dee team Nuer.tv without your knowledge. Yɛn nɛy tin kɔn ciɛ thilɛ ca̱run thi̱n. Thilɛ jɛ. Ba raar kɛ ɣöö jɛn banɛ jɛ debate. Mi yɛn a bä ruac kɛ Jɔw News. Bä ruac kɛ Jɔw News. Mi yɛn a bä ruac na mali kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋamɛ. Bia gɔ̱a̱rä kä comment section. An share jɛ. Kɛ run ciaŋ a bɛ ben mɛ wa wä continue kɛ min cä car. Ŋän mi nhɔk a Jɔw News la thiakä kɛ ŋä lɔ̱ŋ. A la ruac. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö dee ruac dee tekɛ ŋa̱t kä ba ruac mi di̱i̱t la nyan ŋä. Ciɛ jɛn. La nyan ŋä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee lat kɛ ŋa̱t kä cä rɔ dee ŋi̱eec kɛ jɛn nɔmɔ kɛ ɣöö jɛn ɛn ran la tɛkɛ talent dee. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ la thia̱k ni Jɔw News kä ŋä kɛ ɣöö bäkɛ cu lat kɛ pɛth kɛn tin diaal i̱ cuɔp kɛ wä la do̱rä kɛ kä kɛ gua̱a̱m luŋ tiɛt bikɛ cu ŋa̱l thuɔ̱k. Ni ɛn di giɛɛni tin kɔn in ca lat dee news kɛ ɣöö news kɛn di giɛɛni kɛ tin kɔn in dee na ruac thi̱n. La wɛɛk kä 35 minute, but ni 35 minute cä jɛ cop ɛ tämɛ. Maybe mi ci ni nyin kä cikɛ ŋuan bäkɛ lat kɛ 5 minute kɛn ti cuɔp kɛ wäl la do̱rä kɛ kä gua̱a̱m ɔ, lakin la luɔ̱ŋä kɛ ta̱a̱ nan ruac kɛ ŋä. Kä yɛ a yɛn i̱ cia li̱ŋ, mi cia li̱ŋ bi di̱t ni kui̱dun. But mi wä yɛn wä jɔk, okay, you continue kɛ Jɔw News. Ba gɔaa kɛ ŋä wanɛ mɔ ciaŋ a pɛ ba ba ci lɔcdä cɛ tɛɛ. But mi yɛn bä ruacni ŋän kɛ jɛn Jɔw ɛmɛ ruac kɛ ŋä mɛ bia gɔ̱r. Kɛ yɛn mamani bä riwdun diaal ya gɔ̱r kɛ thok naath, ŋä yɛn thok naath bia lat kä comment section ɣöö Mary Nyandɔ, we need you ɣöö ji̱n bi use ni Jɔw ɛmɛni. Kä rɛw ti̱ti̱ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ci gɔaa bä raar thiaŋ, and I respect those people. Nɛy tin kɔn ca ŋä guɔ̱rä kɛn ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö raan gɔaa ni wä guɛy kɛ ji̱ lɛr kä mi lätdi. Yɛn ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ni ɛn pan ëëdan ɛ cɛ ni ɣöö cä kɛ lat cä nɛy ti ŋuan wä jɛ ca ŋä inbox ɛ kɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ wäl dhieec kä kɛn diaal kɛ gaan maar ti diɛn ɛ kɛn kä ŋä. So ci kɛn ɛ jiök ɣöö kɔn go̱o̱r nɛ yɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö ji̱n dir continue kɛ Jɔw News gɔaa ɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛn bɛ ɛ practice kä gaat tin kɔn ɛ cual kɛ gaat Nuäri kɛ ciɛ Nyandɔɔ mɛ bi continue kɛ jɛn page ɛmɛ kä ruaadɛ. Mi wee wä tuɔɔk run ɛ ɣöö jɛn bä raar ɛ ɣöö jɛn ɛ banɛ lɛp kɛ ŋa̱t kä dan kä banɛ nhɔk. Ciɛ mɛn ci wi̱c ci dhɔran ɛ nhɔk ɣöö banɛ ruac kɛ jɛn Jɔw ɛmɛ. Bɛ tuɔɔk run ɛ ɣöö banɛ tekɛ channel kä ciɛ Nyandɔɔ kä ruaadɛ. Kä tëëkɛ gat mi dee ciaŋ ɛn ɛ tekɛ ŋa̱t ɛ rɛɛ dɔp kamɛ lɛr. Ca ŋä jiök ɛ learning kä jɛn puɔ̱nydɛ practice kä gaat diaal kɔn ɛ guɛc kɛ ji̱ kɛn. A kɛl mi gɔaa ɣöö ku continue kɛ Jɔw News. A tha̱a̱ŋ nath ɛ ɣɛy Jɔw News tɛkɛ nɛy ti ŋuan i̱ ca yɛ liŋ ɛ kɛn. So kɛ nɛy ti tɔ̱ mɛ cikɛ bä raar thiaŋ ca lɛl ɛ kɛn la debate. Amäni ŋän bä ca go̱r ɛ ɣöö banɛ raar kɛ page kɛ bia ruac thi̱n. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ kɛ ŋä raar yɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ gua̱a̱th news. Bi la ɣöö lɔcdun a bä piny yɛn nɛy diaal kɔn ɛ ciɛ Jɔw ɛnan ni ci ben nhial cia liŋ. Ɣöö ca mac dee duec dhɛr Gat Macar ya Gat Macar dee ka̱m raar nɔ ciɛ jɛn. Gat Macar kanɛ dee ka̱m raar. Ba dee go̱o̱r tuɔ̱k kä gaat ja̱a̱ni kɛ gaat ja̱a̱ni buɔɔr ti ca gaat ja̱a̱ni Barkadhal ca kɛ wä dua̱c mac ɛ kɛn kä min cual kɛ ŋa̱t kä Tiger Division. Ca kɛ dua̱c mac ɛ kɛn a rɛn kä rɔɔdiɛn. Kɛ ja̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn ba dee go̱o̱r tuɔ̱k kä kɔn ɛ dee naath ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö go̱o̱r tuɔ̱k, yes. Naŋ ni jɛ ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ go̱o̱r tuɔ̱k. Kä cäŋ kuɔk ɛ nyieny bä kɛ ja̱a̱ŋ bi Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ kɔl. Thilɛ mɛ mat ko̱riɛn kɛ luɔ̱ny Riɛk Macar kä thilɛ mɛ mat ko̱riɛn kɛ Nuer community. Kɔn ɛ dee nak kɛ kɛn kɛ run kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wa cap kä kɛn ama ŋot is still banɛ kɛ mɔc kɛ dhau ya. Banɛ rɔɔdan jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ, banɛ wä. Banɛ kɛ gueny ba mɛ tɔɔdɛ mɛ lɔ ɣɔn kä rɔɔdiɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛn kɔn a bɛ kɛ ŋa̱ raar ala ɣöö jɛn ɛ short video. Kɛ kui̱ kä ɣöö ba yɛ ba lar lär. Kɛ tɔn ɛ tämɛ ci comment kun ci ku thuŋ bɛ rɛy tha̱a̱ŋ nath kɛn you can talk normally. So tha̱a̱ŋ nath ram mi ciek kɛ Simon ɛ jɛn i̱, yes, only Jɔw News. Good. Simon cɛ lar ɣöö Jɔw News gua̱a̱kɛ. So go̱o̱rɛ jɛ wä lɛlɛ jɛ mäth mi tɛk kɛ ram mi dee bɛ rɛy mi tɛk mi dee rɛ bä lar ba cu nɔ rɛy. Lɛlɛ jɛ mäth yɛn nɛy diaal kɔn te raan kɛ gɔ̱a̱r kɛ aŋgo cäŋ a thok na bä gɔ̱a̱r bä jɔwdu ba liŋ. An bä yɛ gɔ̱a̱r piny. And then ba announce team Nuer.tv. Bakɛ bä raar ɛ ɣöö bakɔ lar ɛ ɣöö yɛn nɛy ti̱ti̱ ca yɛ tiam ɛ nɛy ti. Ya ba wä lar ɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ ca yɛ tiam ɛ nɛy ti. Lɔ ni ɣöö mi wä ŋuan ɛ nɛy ti kɔn ɛ wa jɛw news. An bi lɔcdä cu tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ya. All right, okay. Aha, ram kɛl gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ gal ɛ gɔaa kɛ jɔw ga gaat ti tiɛni, then kɛ nɛy ti dit, aha. Both. Hey, moc rɔ kɛ kui̱ kɛl. Gal lɛw moc rɔ kɛ kui̱ kɛl. So moc rɔ kɛ kui̱ kɛl kɛ wä jɛn ɛ debate ɛn ɛmɛ. So mi wä jɛ wä lar both, gɔw kɛ ji̱ kɛn diaal ɛ ji̱n nɔmɔ. Tɛkɛ ram mi cikɛ gɔw kɛ jɛ both, ha? Tɛkɛ ram mi cikɛ gɔw kɛ jɛ both. Tɛkɛ ram mi jɛn cɛ li̱ŋ kɛ jɔw news. So ji̱n li̱ŋä kɛ kɛn diaal kɛɛl gɔaa kɛ ji̱ ciɛ jɛn. So go̱r kɔn ni ŋa̱t kä moc rɔ kɛ kɛl. Choose one. Lar ɛ ɣöö ŋa̱t diɛn mɛ banɛ choose banɛ ruac thi̱n kɔn i̱ yɔ bä bɛ raar kɛ news te kɔn kɛ news ba den. Kɛ thiaŋ kä yɛ. Oh, so, aha. A wa mɛ wä ta̱a̱ mɛ ruac kɛ ŋä mɛ tämɛ, okay. You like jɔwä mɛ ruac kɛ ŋä mɛ tämɛ. Ram kɛ lɔn a jɛn a bä na talk normally. Yep. Okay, I'm waiting. Go̱r nɔ bä yɛ nɛn. Bä yɛ nɛn yɛn nɛy diaal kɔn bia nɛ mɛ bia debate kɛ wee dundun. So jɛn ma wä yɛn wä lar wä nyan nɔ go̱r nɛ bɛ talk normally. Ba pek dun ŋa yɛn nɛy di kɔn go̱r wä bä na ruac normally. Kä nɛy di kɔn go̱r kɔ bä na ruac kɛ jɔw news kɔ news bikɛ ben ci wä cikɛ bɛ ben ba tɛk gua̱diɛn. Kɛ jɛn wä kiri mɛ tämɛ te kɔn gua̱ mɛ. Gua̱ wä bia min choose yɛn a bia choose. But tomorrow mi wä cop gua̱ mɛ a thin wä bi channel cop gua̱ mɛ a thin mɛ a go̱r kɔ ba naŋ thin ɛ kɛn ji̱kɛ. Wow, thank you so much, brother Kɔŋ. A jɛn go̱r ni jɔw news, Kɔŋ Biɛl, thank you. Aha, Kɔŋ Biɛl a jɛn go̱r ni jɔw news. Yep, yep, aha, ɣöth a jɛn go̱r ni jɔw news. Aha. Ji̱n na mali wä yɛn a kuɛ yɔ, a lar yɛn i̱ gɔaa ba pam ni thok da ba lar wä hallelujah. Ciɛ jɛn ni. Okay. So many people here. Jɛn ni, we need, aha, the boys news. Aha, thank you. Ram kɛl mi ciɛ ga damana ni dak car. Aha, dak car go̱r ni ŋa̱t kä ba. Thank you. Thank you. Thank you, dear brother. Biba, nyiman. Aha, man mi gɔaa lɔŋ nyaram ran. Thank you so much, dear brother. Biba, biba to you too. Thank you so much. Aha, and go̱r ŋa̱t kä du ba. Yeah. Nice work. Thank you, Martha. Ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth. Thank you. Thank you, guys. Yeah. Yeah, brother Galuak Dup. Aha, aha. Go̱rɛ ŋa̱t kä dunia diaal. Nɛ mɛ ciɛ duɔnɛ ŋa̱n kä rɔɔdɛ normally. Aha. Okay. Okay. Damanda ni wanyɛ jɛ ni normally. Aha. Yeah. Okay, okay. All right. Wine jɛn a gɔaa gɔaa den a rɔy kɛ ŋa̱t kɔn nɛy ti ŋuan kɛn li̱ŋ kä kɛ ŋa̱t kä. Sister Nyadak yɛ mama Nyadak, ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä ni normally, wow. Aha, normally. Yɛn ji̱ news ma bia ŋä jakä bia ŋä ba kɔn jo̱o̱c ɛ normally mɛ. Ŋän ŋä randun jɔk. Cuarɛ kɔn jakä ba kɔn jo̱o̱c ɛ normally ya jama bia raar yɛn. Normally, dama nani Kim, ɛ jɛn i̱ normally. All right, okay, Kim. Aha. Ram mi cɔal kɛ da champion. Ɛ jɛn i̱ normally. Okay. Hello. Hello again. Ha, Rebecca Ker. Rebecca jɛn ɛ normally too. Aha, yɛn cuarɛ na jakä bia lɛl normally ni bia raar yɛn canɛ tekɛ debate ya jama. Cuarɛ kɔn jakä ba kɔn jo̱o̱c. Aha, wa normally. Wow. Wow, okay. Yes, aha, Nyuɔn, Nyuɔn, ram kɛl kä kɔn. Kɔn ɛ ti jɛn ban rɛy kɛ jɔw ni, thank you, Nyuɔn, thank you, I like that. Division 20 Biba, yes, ci nɛr kɛ mal bä gɔaa lɔŋ. Dɔ ruac, dɔ ruac. Dɔ ruac go̱r nɛy ŋa̱t kä du. Yeah, so lar nɛy lär normally or jɔw news biakɛ. Yeah. Cuarɛ wec cä yɛ kuɛn tɛn kuɛn yɛ ŋa̱c yɛ pek dun yɛn diaal lakin ŋot is still team piny bɛ ja guiy. Ba kɔ yɛ luɔc result ba den. Yɔ mɛ wä ŋuan ni ji̱ normally bi na ruac normally kɛ news later. So mɛ wä ŋuan ni nɛy ti kɔn kɛn ni jɔw news bia nɛn ni mɛ bi maar kɔn kɛ jɔw news, alright. Kɔn ɛ kuɛn ni dun ni täämɛ. Cuarɛ jɛ guic baŋ inɔ. Yɛn nɛy ti̱ti̱ tɛ wanɛ mɛ ro̱ŋ yɛn kɛ wä jɛn derɛ decision derɛ mɛk, okay. So cuarɛ rɔ̱dun but. Continue. Yeah, thank you so much, brother Bull Jack. Wow, thank you. I like that. Aha. Dama dani ga dore jɛn go̱rɛ ni news. Thank you. Jɔw news, aha. A yɛn a kɔn ya juja mama ni kɛnɛ. Ŋän ba lɛp dɛ cɛ ŋä ca ba lɔ ŋä ram a wany wany. Ni wän mi ci jɔw mi ci ni wä warɛ liɔm a puc la tɛk a ti ŋuan la tɛ thin. Ŋa̱c jɛn i̱ gɔaa ni gua̱a̱th ta̱thi̱n tha̱a̱ŋ gua̱a̱th ni mɛ cɛ wä luny raar. La wa̱a̱ rɔɔdä dɔl ŋän kärɔadä ciɛ jɛn. Mɛ cɛ wä nyuur wayɛ nyɔɔl li̱eŋ kɛ wä la wayɛ li̱eŋ mɛ tɛkɛ mistake mɛ cɛ la dee luny jɔw. La wayɛ li̱eŋ mɛ cɛ wä li̱eŋ la wayɛ jiɛp ɛ nɛy ti kɔn la kuɔ complain tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä lɛpdɛ la pɛth ɛ ni wan ba ta̱a̱ kɛ lɛm ɛ wany wany. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ciek kɛ thiaŋ. Ɛn tämɛ ŋuɔt yɛn ti yɛn kä 2026 right now, but ŋän ŋuɔt kä 2025. Ŋän cia ŋa̱c kɛ news ti thiaŋ. Wee cɛ jiɔ wä thiaŋ ɛ 2025. Kä ŋuɔt kä yɛn tin cia ku com kä 2026. So la dan mɛn a bä ma sometime tämɛ mani cuɔ̱ŋ. Okay. News, news. Gat wee tämɛ ci gɔr jɛ good news. Ba kɔ ŋa̱c di ɣöö nɔnɔ. Okay, thank you so much. Ɛ jɛn a go̱o̱rä ni news, news. Ley ɣa̱c ɣöö jɛn thilɛ mi ɣa̱c ley ŋa̱t kä. A jɛn thilɛ mi cualɛ normally. Okay. Ley ɣa̱c ɣöö jɛn thilɛ mi ɣa̱c ley ŋa̱t kä ley ɣa̱c ɣöö. Thank you. I like that. That's what I want to hear. Go̱o̱rä ni jɛ ɣöö ram bi juiŋ jɔ nyandɛ ɣöö. So continue kɛ jɔ ni kɛ jɔ ni la luäŋ. La ŋa̱ la kä ma̱a̱t kɛn diaal kɛn bi wä lakin mi wä mama ni kɔn wä joc. What can we do then? Banɛ wä kɛ jɔw ŋa̱t ni. Lanɛ jɛ debate, lanɛ debate. Jɔw news. Hey, no, tell me cɔalɛ boss normally. Mary, tell me cɔalɛ boss normally. Ba kulɛ lɛli di cɛrɛ mi ba kä guɛl. Bɛ la te cɛŋ mɔ bia yua podɛ, right? Yɛn i̱ dee kɔn lo̱k yɛn jɔw news bia yua podɛ. No. Mɔ in rɔ̱dan kɛ kɛɛl mɔ banɛ choose kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ mi wɛ cop gua̱a̱th mi a thin one day. Ko̱ tɛ gua̱a̱th mi a banɛ cop thin ɔ kɔn nuɔ̱ri. Mɔ kɔn cop ɛ gua̱a̱th ɛmɔ banɛ cop thin. Ca ŋa bɛ bɛl ciɛ jɛn. Ko̱ bɛ cu tekɛ nɛy ti ŋuan bi lät bɛ tekɛ jɔw wä nan bia go̱r kɛ jɔw wä nan dɔ̱ŋ dee go̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn. So ba kɔn diaal cu jakä ba kɔn no̱o̱ŋ gua̱a̱th kɛɛl ciɛ jɛn. Yeah, thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Aha. Brother Jim a jɛn ni news. Kɛn young people diaal a kɛn ni news. Aha. Nyadola kɛn. A jɛn ni normally. Okay, thank you. All right. Hi, hi sister. Peace malɛ. Man mi gɔaa lɔ malɛ diɛɛr. Man mi di̱i̱t ci nɛr kɛ malɛ normally. Yɛn nɛy diaal kɔn mani yɛn team wä gɔ̱a̱rä kä piny a la wä ruac mɛ ta̱a̱ thi̱n a bä tämɛ cä confuse. Mɛ na ta̱a̱ kuak a guɔ̱r bat tämɛ cä rɔ ci wi̱c a lɛl gɔ̱a̱rä kä piny a gɔaa yɔ banɛ kä wä lɛl. Yeah. Normal is good. Aha. Juba Mark. Juba Mark, jɛn i̱ normal is good than ŋa̱t kä. Oh, okay. Thank you, thank you, Juba Mark. Thank you, okay. That's your choice. News, yeah, aha. David, jɛn i̱ news. Talk normally. Aha. Wa? Tuma tot ma car teny. Jɛn i̱ normally. Okay. Hello. Hello, hello, hello. Brother guy malɛ. Malɛ galɔ. Malɛ di. Yep. Hello. Hello. Ya, nyama luali nya kööt malɛ. Malɛ di lɔ. Malɛ. Malɛ di ci ner kɛ malɛ mɔ gɔlɔ. Good to see you. Brother Galwa Division 20. Biba, biba. Biba to you, dear brother. Malɛ. Ɛ ji̱n di. Huh? Good news update, huh? Okay. Thank you. Thank you, but go̱o̱rä ŋa̱t kädu. Ɛ ji̱n bi na tok normally, huh? Normally, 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 ya jamaa, normally, huh? Okay. Rus. Okay. The way you talk. Okay. Normally, ne ti ka ji̱ normally, brother Tut Song. Däman nyal malɛ, malɛ. Te na kɛ debate mi di̱i̱t mi go̱r kɛ jɔw news kɛnɛ jɔw normal. Ala wä ba ŋuani nööŋ ce̱tkɛ mɛ la kual analysis lat. So go̱r kɔn ŋa̱t kä tɛnɛ kä debate. Ci nɛr kɛ malɛ Gatkuɔŋ Gua̱a̱r, malɛ dear brother, malɛ big bro. Good to see you. Can Jiak. Yeah, Can Jiak, a ji̱n a good one. All right. Which one is good, my dear? Tɔ kɔn kä ŋa̱t kä. Tɛmɛ ku kɔn a discuss. Which one is good? Yeah, brother, short time, man. Yeah, yeah, yeah. Bia nhial, eh? Bia nhial. Mi wa kɔn a juic mama ni kɔn a ran a ci jɛ Mary Yang Dɔw tomorrow, Mary Yang Dɔw, we need to go ji̱n bi ruac kɛ jɔw news. No. Cuarɛ ŋa jiɔn ɔ. Cɛ bä län a jɛ kä bia banɛ ŋa raar bä bä ruac ɛ ma̱a̱th. Ban a bɛ jiö tämɛ ci nɛmɛ te nɛnɛ, ci nɛmɛ te nɛnɛ, ci nɛmɛ te nɛnɛ, ci nɛmɛ te nɛnɛ. Ɛ jɛn. Wow, thank you so much. Thank you so much. Wang TV. Wow. Thank you so much. A kɛn a go̱o̱r kɛn a jɔw news. Ah, duɔr why? Oh, look at you now. Why? Normal? Why? Ŋu go̱o̱r ni wä bi se, kusi jɛ ni wä bi na talk normally. Why? Ci, ala wä jɔw news ci a liŋi. Yeah, thank you so much, brother Kum. Kum Biel, thank you so much. Thank you. A jɛn ni go̱o̱r ni liŋ dɛ na mɔ. Jɛn ni go̱o̱r ni liŋ dɛ. Yeah, jɛn ni go̱o̱r ni liŋ dɛ na mɔ. Yeah, brother Jale, jɛn. Oh, Tut Thong, thank you so much, Gatkuɔŋ. Thank you, big bro. A jɛn ni jɔw news. Aha. Jɔw news bä kä Damari Jal. Wow, thank you, brother Jal. Oh, sister Nyadak Deng, a jɛn ni sister, a jɛn ni news sister. Thank you so much. Yeah, kä ŋa̱n bä mi ci la lan, I'm looking very beautiful. Thank you so much. Mi ŋära mi beautiful. Thank you, Garma. Thank you, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bere bɛ lat kui̱du, brother guy. Bɛ lat kui̱du, ha? Cɛ lɔcdɛ tɛth wä ci ŋä jiök ŋän beautiful wala ba nɔɔk yɛ kɛ nyam mi ca wi̱cɛ yɔt. So I'm so beautiful, right? Okay, thank you so much. Jɛn a go̱r kɛ liɛŋ dɛ namɔ. Mi a i̱ jiök ji̱ nak lila da wi̱i̱ buni, da budi ni wi̱i̱ kä. So thank you, dear. A kɛl mi ci contribute kɛ jɛ ba. La wän tɛmɛ mi ŋän beautiful, thank you. Yeah, kɛl kä tin gɔw. Yep, Makere ji̱n excellent. Okay, which one? Go̱o̱rä ni jɔwdu. Good job. Thank you, Mary. Thank you. Te kɔn kä debate, cɛ yɛ moc kɛ 15 minute. Ba rɔ gara. 15 minute. All right. 15 minute left. Te kɔn kä ŋa̱t kä. Ba rɔ da gara. Yɛn ɛ ti̱ti̱ mi wä ben lɛ wä jɛn wiaa kui̱ kɛl mi wä tɛn ɛ te wa tiam. Cuarɛ jɛ lar kä Nuer community kä nɛ duɔl. Kä cuarɛ ŋa jiöör wun ɛ mëë dan ŋuan ni te jɔr. Ciɛ jɛn. So yɛn ɛ tiri ro̱ŋ yɛn wä tɛmɛ dee yɛn ɛ lat. Ŋuan yɛn ɛ lɔŋ kɛ yɛn ɛ ti ŋuan. Kɛ ɣöö mi nan ɛ tuɔk kɔn ɛ tɔ kɔn kɛ 200, two something. Ɛ täämɛ te ruac thok dan ɛ 146 ni ti ŋuan. So kɔn ro̱ŋ kɔn kɛ ɣöö dee nɛ duɔr mat. Yeah, thank you. So cia bi hear from me without mi kän yɛn a lat, gɔ̱a̱rä jɛ bä. Because, yeah, thank you so much. Buɔ̱ny Lual, thank you. I̱ jɛn i̱ gal i̱ news. Thank you. News mama, how you? Thank you so much. Thank you, dear. Thank you. Oh, wow. Thank you. Aha, thank you. I know, Garma. We are so strong. Kɛ kɔn iti very strong. We are best, kɛ kɔn iti very strong. I'm so proud of us. Kɔn Division 20, kɛ kɔn iti very strong. Thank you, dear. Wow, Juba, dämanda ni Tut Kɔŋ, Tut Kɔŋ, Tut Kuɔny, Tut Kuny. I̱ jɛn ni from Juba, jɛn ni news from Juba. Okay, people of Juba, thank you. Yeah, ci lɔcdɛ tɛth, jɛn ni news, please. Mama ni, kuɛ jɛn dä bia, mama ni, ai, mama ni wo. Mama ni. Only news. Uh-huh. Thank you so much. Thank you, Ioannis. Thank you. Thank you. Wow. Okay. Nyawalwal Pala Jenny News. Oh, thank you, big sis. Thank you. Good to hear that. Wow, good. Yeah, brother Galuak man, Galuak. Mary Jenny Boss News and normal. Oh, boss one. Ah, biro mo ikel, mam. Biro ka kel. Ŋot still bi nɛ ya ŋa̱t kä du. Kunɛ ya respect. Ah, ah. Baba Nuer malɛ. Mani ji̱n bɛ gɔ̱r dundu. Baba Nuer malɛ. Ma ji̱n ɛ ŋän mi kualɛ go̱r go̱r ni ɣöö kɛ ti diaal kɔn dee wä lat kɛ jɔw analysis. Ji̱n bikɛ wä lat kɛ ji̱ la luäŋ ji̱ la diɛn la jɔl rɔ ni tuar. A jɛn ji̱n kuandiɛn pa̱ny. Ala ruacdan ba lat ba moc ŋa̱t kä la jiɛ yɛ cɛ yɛ luäŋ kɛ lätni ciɛ jɛn. But kuaŋä puɔth ɛ community wa lo bi ruac ji̱ baba normal ɛ cu go̱o̱ri tik ri la wee la lɛl ni ŋa̱t kä bi ŋä lar bi gɔ̱a̱r bi ɛ lar ba wee go̱o̱r ni ŋu. Ya mal mi gɔaa lɔŋ lim mal mi di̱t malɛ ci nɛr kä malɛ Peter malɛ dear brother malɛ wut nuäärä mi thil tuk duëël nuäärä nuäär mi cɛrɛ kɛ Mary Yaŋ Dɔw. Malɛ ci nɛr kä malɛ dear brother malɛ malɛ. Yeah, news please. Okay, Luca. Thank you. Hi. Aha. Oh, 7 minutes left. Kɛn dɔgɔ digi ɛn number 2. News, aha. Okay, sister Nyakoro Jenny New. Thank you so much, sister. Thank you so much, mommy. Thank you, thank you, thank you. Damanda ni Kuoth Nhial. Thank you so much, dear. Thank you. Yeah. Thank you, Peter. Thank you. Thank you, Wunuari. Thank you. Yeah. Ŋa ni dani ɛn tämɛ. Nɛy diaal kɛn news, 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 news. Ha. Later. Bia wä nɛn jɛ ko. Thilɛ mi cɔal a nɔn mɛn mi ba lɛl, mi ba lɛl ba bia nɛn mi ba naŋ lɛ. Yɔk kɛ thiaŋ. Kä yɛ kɛ thaa mi ciɛ kɛ thaa di thaa 5. Thaa 5 ala min cɔal kɛ East Africa local time. Yap. Jɛn mi ben kɛ kɔrar ba den kɛ news kɔn. All right. News, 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 news. Excellent. Okay, thank you. Good job, Nyanuar. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Thank you, Sister Nyakura. I understand. Yes. Yeah, Nyama Luale Jeneke news too. Okay, thank you. All right. 5 minutes left. Ha, candɔ kɛ digɛn an 5. Guys, candɔ digɛn an 5. Yeah, thank you so much. Jany Kan. Jany Kan malɛ. Nanoga, thank you, dear. All right. Thank you, Martha Jany malɛ. All right. Thank you, Peter. Yep. Leya iwo malɛ. Malɛ ga malɛ. Yeah, thank you. Yes, let's wait. Banɛ tekɛ good news baden. Yeah, thank you. Yep. Gɔnor, greeting to you too, dear brother. Ci nɛr ka malɛ. Division 20 Biba, cɛ yɛ nɛr yɛn captain diaal. Captain of Division 20, cɛ yɛ nɛr malɛ. Thank for watching. Malɛ mi gɔaa lɔŋ, malɛ mi di̱i̱t. News, wow, Rebecca man mi gɔaa lɔŋ, Rebecca Nyayual Thot. Thank you so much. Thank you. Yeah. Nyaliɛm Ruac, malɛ, malɛ. Thank you, mal mi gɔaa. People of Pangak. Wow, wec dit kuer ŋuɔni. Wec ŋuɔni mal mi gɔaa, thank for watching. Te yɛn di cia bak di. Ka wee rɛy dun an jaŋ wa ci wä kɛ mɔ go. Ala wä jɛn nyuɔrɛ kä palɛ rɔdun piny bia tekɛ ŋäc dɔ̱ŋ wa luni nɛ kiɛn kɔn tekɛ PG ŋot rɛy cil bia kä nyuam mi jiɛ bä. Yeah, thilɛ ŋa diɛɛr kɛ jɛn kui̱ ɛmɔ. Yeah. Tin kɔn ci jiɛɛr rɛy lɔkä wa cikɛ wä kui̱ ɛmɔ. Ci lɔcdɛ tɛth, thank for watching, ci lɔcdɛ tɛth. Okay. Yeah. I will, I will. Thank you. News report. Thank you so much. Thank you. Mary Deng, a jɛn news bä. Okay, thank you, Mary Deng. Nice. Ya, tɛ karam tɛ nyin ti lɛ dɛ guamɛ ɣɔw tɛ wäl wäl. Yeah. News, aha. Thank you so much. Thank you. Yeah, good morning to you too, dear brother Pethiang. Piu Kuɔŋ Biɛl. Good morning. Jin wä di na mali. Thank for watching. Nya bor cär. Wa, nya bor cär. Ŋɔ yi ku path nɛnɛ tini kɛ duɔrɛ. Ba nɛnɛ ji̱ yil. Not yet, dear. Mi li bene jɛ go̱rɔ du bi̱i̱di mi yel, but cɛ thia̱k. Okay. Go̱rɔ du bi̱i̱di mi yel, sis. Go̱rɔ du bi̱i̱di mi yel a te kudu. Anytime soon ba raar leny dit. Gat nya go̱ nyaŋ ba raar. Yeah. That's what I can assure you right now, sis. A jɛn a dee thin ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bi rɔɔdu go̱o̱r bi̱i̱du mi yɛl la wɛ mi wi̱i̱ la wɛ dɛwɛ jɛ. Biba. Go̱o̱rɛ go̱o̱r bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Kä wi̱i̱ jɛ ni t-shirt dɛ kɛn ɛ kumdɛ is okay. Biba, be ready. Anytime soon. Ley in di̱i̱t derɛ bä raar. Yeah. Good news, ja dup. Okay, news from Akobo. Akobo Media ni gui̱i̱ŋä thi̱n ɔ. Brother Sibit, Akobo Media ni Akobo tiɛ guɔl ci Akobo Riɛ Ga̱a̱y. Mi Akobo Riɛ Ga̱a̱y bi reject right away. Dɛn Jɔk, wow, wow. Dɛn Jɔk, malɛ. Nyimaar kun ŋuɛt dee puɔli dee cieŋä di yaar. Dhɔranɛ Dɛn Jɔk, wee in di̱i̱t. Aha, wee ma in gäp gäp. Wee in te gaat töl taŋ thi̱n kɛɛl kɛnɛ ji̱ gual ko̱o̱diaŋ. Cɛ yɛ ner malɛ people of Dɛn Jɔk. Dɛn Jɔk Payam. Thank you so much. Thank for watching. I was home. Te yɛn di yɛn ji̱ cieŋ mal yɛn ciɛ na na mal yɛn a liak te cäk. Yep. Yɛn dɔth kɛ 2 minute. Ti kä US, right? Mi ti kä US, yes. Our time te kɔn kɛ different hours. Yes, I know. I know, sis, yes. Wow, mi US a wär kä ji̱, yes, a wär, I know. Oh, sorry, sis. Thaak dan a göl, tɛmɛ kuɛ la run waŋ kä ŋa. Ala wä run waŋ kä ŋa, tɛmɛ thaak wäl mi tekɛ 11 minute kä UK. Ɛ thaak wäl mi tekɛ 11 minute kä ŋa. Yeah. Biba. Sister Nyawo. Biba. Biba forever. Ci yɛ ner yɛn ɛ diaal tɔ, thank for watching. Kakuma refugee camp wec ram mi di̱i̱t yɛn wec yɛ piɛth thin mɛ ŋa̱n nyal. People of Kakuma na yɛ. Yeah. Kuɔth malɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy ti kɔn te dhɔr mɛ cual kɛ Turkana district. Habari yenu? Uko salama? Oh yeah, sure. Mi ti kä US is a wär kä ji̱, yeah, sister. Thank you. People of Libya, my brothers, tin buɔm buɔm kä Libya, yeah, thank for watching. Go̱o̱rä ni views dun. Yɛn nɛy diaal kɔn te gui̱ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ rɔ dɔl kɛ 2 minute left. So ba topic cu gä. Yeah, Biba from Lou Nuer. Bor Char, Bor Char, yes, Steven. Thank you. Thank you, Mo Lual, thank for watching. Which part kä Lou Nuer ti gui̱i̱ ŋä thi̱n? Gui̱i̱ ŋä gua̱ndiɛn. Yeah, okay. Okay, dear. Okay. Oh, wow. Blue night. Thank you, Blue, forever, mommy. Yeah, thank you. The date, book, thank you. Kual Bol malɛ. Malɛ, 1 minute left. Ba topic dan gä. Yeah. Jɛn ɔ, jɛn ɔ. Ya, kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, tämɛ canɛ dɔl kɛ digi kɛl, kɛ ɣöö nɔ. Yɛn ɛ diaal kɔn cia gɔ̱r, cia kui̱dun cia lat ba yɛ luɔc thok ba den. Bakɛ yɛ wä kuɛn ciɛ ba yɛ announcement ba la later. Kä wɛy nɛn a bakɔ announcement bakɔ lat kɛ jɛ ci nɛ bɛ lat ilɛ kä ba lar i̱ bia nɛn ni mi bɛ raar ilɛ. Mɔ ŋuani ji̱ numbers ba bɛ raar numbers ba den ba bɛ raar ba ruac kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋämɛ. Mɔ ŋuani nɛ tin kɔn tin lar kɛ jɛ kɛn jɛ news. Ai kä mɛrɛ yaŋ dɔm a mar kɛ jɛ news. An bia ŋä päl kä yɛn i̱ diaal kɔn tin go̱r kɛn ɛ ɣöö dee tɔk numbers. Bia ŋä päl kä yɛn i̱ diaal kɔn in go̱r yɛn ɛ ɣöö dee ruac numbers. Kɛ ɣöö ŋän ciɛ ŋän decision ɛ dundun. Bä wäkɛ min ca lat inɛ kɔn. Kä mi wä wä jɛn kä ɣöö jɛn bi wä ŋuan ni yɛn iyɔ, still ba ŋot dɛ banɛ lät kɛ lat ila lät kɛ kɔn. Ɛn thank you so much, debate mi gɔaa lɔŋ ci la idɛ cɛ tɛth kɛ cia bɛ rɛy a gɔaa la number mi gɔaa kuɛ ŋä lo̱k kɛ bia cia bɛ ram mia kän ŋän ɛ jɛn a la bɛ wä jɛ. Okay, okay. Okay, thank you so much, brother Jarway dear. Thank you, dear. Thank you. Yeah. Maybe, let's say, tämɛ ŋa̱t kä la wä jɛn cɛ rɛ mɛ ŋuɔ̱t kɛ thaani dan dhiec, thaani dan dhiec sis. Bɛ la run waŋ kä ji̱ la wä bɛ la bia te canda, bia te run waŋ yɔ. Bia te canda riɛn ji̱ US, bia te canda, yes. Bɛ gɔaa kɛ yɛ bä bia te jɛnä. Nɛy ti kɔn bɛ bɛy kɛ kɛ math kɛ ji̱ Australia, bɛ gɔaa kɛ US, bɛ gɔaa kɛ Canada, bɛ gɔaa kɛ UK, bɛ gɔaa kɛ Africa. All right. Ya, jɛn bi luny kɛ ŋa̱ raar a baden. Ŋa̱ni ca jɛn ciɛ ma̱a̱rä diaal tämɛ ley a i̱ ɣöö mi nan ci ŋäc jiɔ diri bɛ rɛy. Ciɛ go̱r ɣöö diri bɛ rɛy dämaari Daniel, thank you so much, dear. Thank you. Thil ram mi dee ma buɔ̱mɛ thil yɔk raan mi lon ɣöö nyiman wuni bumɛ ko̱ tɛk kɛl gan man ti bum na riet ɛmɔ lɔŋ. Ya, kɛ kɔn iti bum buɔ̱m kɔn Nuɛr, kɔn Nuɛr bil kɛ kɔn iti bum buɔ̱m. Yes, I'm so proud ɣöö ca ŋä dap bi Nuɛri. Ya, cä rɔ dee pär buɔ̱m kɔrɔ without nas nɛ kä bum kɛ jɛn kulɛ buɔ̱m kɛ ŋä. Ya. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ley a i̱ ɣöö kuŋä mɔc kɛ ŋa̱t kä. Ji̱n i̱ tɛmɛ dit ba lat ni nan. Lakin before keni bɛ rɛy ma ley. Ŋa̱c ji̱ ɣöö puɔ̱ny nɔmɔ yɛ puɔth. Mi wi̱i̱ bɛ rɛy yɔɔl a ɣöö bi bɛ ɣöö bi bɛ nyɔt bi ga̱r a ro̱o̱. Liɛŋä ni gɔaa. Mi wi̱i̱ bɛ rɛy yɔɔl kä bi ɣöö bi nyɔt. Kä tɔ go̱o̱r dit ba lat tɔ bi ga̱r a. Gɔaa ni wi̱i̱ bɛ rɛy la ɣöö tɛmɛ go̱o̱r jɛ bi bä lat. Ma ka̱n liŋɔ. Kä go̱o̱r ɣöö ma ka̱n liŋɔ ka̱n cuɔp a bi bä lat. Ya. A jɛn. Mi wi̱i̱ bɛ rɛy la ɣöö bi bɛ nyɔt ni ɣöö gurä bi ga̱r a. Ya. Tɛ ti la lo̱o̱ liɛŋdiɛn kä social media. Ya, brother Malual Jal malɛ. Mal ma gɔaa ci nɛr ka malɛ. Kuɔl Biɛl malɛ. Mi dɔ̱ŋdiɛn ciɛ mar tɛk mi cɛ nɛn pan. An kä lɔcdɛ kɛn a tɛth kä jɛ. Kɔn Nuɛri kuɛ jɛ banɛ rɔ̱dan lɛl di. Si ufanye po nini? Can you do it? No, not yet. Not yet. Okay. Tɛkɛ mi cä liŋ pan nɔmɔ liɛŋɛ liɛŋɛ ni jɛ. Liɛŋɛ liɛŋɛ ni jɛ pan ci lɔcdɛ cɛ jiääk. Kuec jɛ kɔn Nuɛri ɣöö banɛ rɔ̱dan lɛli di̱t in wä la kɔn nyin kɔn yɛr kä rɔ̱dan ci lɔcdɛ cɛ jiääk, to be honest, cɛ yɛ go̱r. A la page nan tekɛ Gar Kui̱ Rɔy. Gar Kui̱ Rɔy, yes. Rɔ̱dan diɛn dee rɔ guiy wä mɛr nyan dɔŋ ruac jɛ thin ŋän bä ruac thin kɛ lɔc gɔy kä ŋä. Pla min cɛ la rɛydɛ. Min cia lät kä Gar Kui̱ Rɔy yɛn iri kɔn i̱ cal kɛ youth Nuɛri. Kä lɔcdɛ kɛn a tɛth thin, to be honest, kɛ yɛ cɛ gɔaa jiäkä. Cɛ gɔaa jiäkä. Cäŋ ni mi la Gar Kui̱ Rɔy la gak ŋä la kueth ŋä. Ŋän cä lan mi di̱i̱t cä la lɔ̱ŋ kä page dan. Page nan cä lät kä mi gɔaa mi nhɔk lɔcdɛ jɛ wee jɛ lät a tɛth thin. Lakin yɛn iti kɔn i̱ cia lan nan i̱ cia lat cɛ gɔaa ciɛ mari. Ɛŋu näŋ yɛn a page Gar Kui̱ Rɔy yɔ? Ɛŋu mi näŋ yɛn a page wur mi di̱i̱t nan jɛn ɛ wur mi di̱i̱t? Ɛŋu mi näŋ yɛn a jɛ yɛn gaat kɔn i̱ cia lat ɛmɛ cia lat? I swear to God cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Wa biɛ wä la̱a̱t thi̱n ɛmɛ page mɔ. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Cɛ gɔaa jiäkɛ. Ci lɔcdɛ cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛn ɛ nan ɛ jɛ pan ɛ ɣöö page ɛ dan ɛ ci mɛr nyandɔw. Cɛ nöŋ followers ci nyin ŋuan ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ page mi dee tɛk mi dee cam thi̱n. Cia ŋa̱cni ɣöö ci gua̱n ɛ cɛ ku lät thi̱n ɛ cɛ ci lät ɛ ku nä cia cuɔ naŋ te dee dee cɛ gɔaa ciɛ ma. Cɛ gɔaa mɛ ci rɔ lat pan cɛ gɔaa. Page dee mi dɔ̱diɛn an cɛ bä raar thi̱n nyuan ɛ jɛ kɛ mi kuan ɛ jɛ follow. Kuan ɛ jɛ nyɔk kɛ mi banɛ jɛ wä follow. Ca page dee ca ak ca kualɛ kɛn wa̱a̱n ti kɔn ɛ la gaat Nuɛri. That one is not good ya jama, cɛ gɔaa jiäkɛ. Page ma Nuɛri ca ak ɛ kɛn kä ca naŋ ɛ kɛn. Cɛ gɔaa ciɛ ma jiäkɛ. Jiäkɛ. Cikɛ kɔn kärɔ̱dan ti den dɔlɔt kä ti̱ti̱. Cikɛ kɔn kärɔ̱dan. Dee lɔ gɔaa ni jur ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö kɛn dee kɛ la bäkɛ la ɣöö dee ŋuani dee kɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn mi nɔŋ diɛn Gar Kui̱ Rɔy ram mi di̱i̱t. Ram mi di̱i̱t kä kɔn. Mi wuur ɛ kɔn ran ɛ te nyin ɛ ti lɛ dee gua̱nan kɛ ti jakä lɔcdɛ kä tɛth. Dee kɔn lɔcdɛ jakä tɛth ɛ ko̱ jɛn ɛ gua̱nan mi di̱i̱t yani. Ci kɔn dee mind mi ji̱ ram mi tɛm mi lo̱o̱k kä jɛ ci dee mind kɛ ti kɔn ɛ lätdɛ. Dee kɔn guiy ni di̱t ɛ kɔ banɛ ni̱n kɛ banɛ kɛ rep. Ɛ diet dan mi tekɛ kɔn kɛɛl kä la nanɛ cɛ la̱t bä dee ni jɛ ŋic. To be honest, cɛ gɔaa jiäkɛ. Ji̱ ram mɔ mɛ ciɛ lat ɔ, please, mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r li̱ŋä kɛ thok naath. Min ci lat jiäkɛ, cɛ gɔaa jiäkɛ, please. Luny ni Gar Kui̱ Rɔy, luny ni ɛ pecdɛ. Luny ni ɛ pecdɛ. Luny ni ɛ jɛ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t la cieŋ cɛ ri la lät thuɔ̱ɔ̱ŋ. Wiaa kä my timeline kä Mary Nyandɔw. Tɛkɛ pecdɛ mi cä lɛl, yes. Yes. Tɛkɛ pecdɛ mi cä cia pan mɛ ca nɛn lɛ mɛ lɔcdɛ cɛ jiɛ lo̱cɛ. Lo̱cɛ. Lɛ mɛ lɔcdɛ cɛ jiɛ. Ci lɔcdɛ jiɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t la cieŋ cɛ ri la lät thuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca cia pan pecdɛ mɔ kuɛ follow. Pecdɛ min cɛ nyɔk kɛ mi gɔ̱rɛ jɛ man Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tekɛ nɛy ti 1000. Bia follow wec gua̱a̱r. An ji̱ ram mɔ ci nɔmɔ ciɛ latdɔ. Ji̱ ram mɔ ci nɔmɔ ciɛ latdɔ. Ci pecdɛ nan ciɛ ak kä ciɛ kual thim bi wä lɛl jɛ. Thil bi wä lɛl jɛ. Jiäkɛ. Ya, nanɛ jɛ ca ŋä ku thok report kɛ jɛ ruac ɛmɛ latdä mɛ. Ji̱ ram mi guiy jɛ ɣöö ŋän gua̱n tɛɛr Gat Kui̱ Ruac, ŋän ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr Gat Kui̱ Ruac kɛ kui̱ di̱t ɛdɛ. Ŋän ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr Gat Kui̱ Ruac. Ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr gat kui̱ rɛy, to be honest, ciɛ ŋän gua̱n tɛɛr ɛn raan kä kɛ Nuäär diaal kɔn ruac. Cäŋ ram mi ciɛ lar mi jiääk thilɛ ŋän tɛɛr kɛ jɛ. Ɛ gak lat ni jɛn. Okay. But mi wä na wä kä ta̱a̱ kä ɣöö jɛn ni ti kɔn dee fight kɛ kui̱dɛ kɛ kɔn gaatkɛ. Kä kɛn kɔn ni ti kɔn cɛ dap kɔn Nuer community. Dee na fight kɛ kui̱dɛ mi tɛkɛ mi jiɛ mi lat kä jɛ gat mi la ri̱cdan ciɛ cuɔ̱ŋ dee duer dee lar. Ŋän ciɛ ŋän gua̱n tɛɛrɛ. Kä pecɛ nan ŋän ca lat cä lät tin ɛlɔ̱ŋ. Ɛn go̱o̱r bɛ nɛy tin kɔn bɛ kä ji̱ ɛ Mɛri Nyandɔw. Tɛ lɔcdä kɛ jɛ min tɛkɛ jɛ, tɛ lɔcdä kɛ jɛ. Cieŋ ɛ danɛ ci nɛy gaak kɔn ɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛ laŋ a gɔ̱a̱r kɛ ŋa̱r kɛ laŋ a jiök kɛ pecɛ ma cui̱ bäny piny ri̱n i̱ ciötdɛ. Ca dee mɛc la̱t kɛn ti dɛn ŋäc Nyandɔw. Ca dee la̱t Kuoth ɛn ɛ nhial. Ca dee la̱t. Ca dee la̱t kɛ lɔcdɛ mɛ tekɛ ŋämɛ. Cieŋ ni mɛ cieŋ lät kä tëë ji̱ tëë kɔn la̱t dee kɛ kua̱k kɛ naŋ a ɣöö a ram mi di̱i̱t ni jɛ. Ram mi di̱i̱t la kueth ji̱ bɛ ji̱ lɛl ŋu, bɛ ji̱ lɛl ŋu, bɛ ji̱ lɛl ŋu. Kä jɛn cuɔpɛ ni gua̱a̱mɛ. Ɛ guɔ cä tëë diaal ɛ kɔn yɛl ɛn ŋäc cä kɛ päl. The same kä ji̱n ram mi ciɛ wä ŋa̱r ŋa̱r ɔ cɛ gɔaa jiäkä. Lueek ni kɔn ɛ gɔɔ kɔn gaat Nuääri. Cuan raan la nɛn ɛ cɛ dun ɛ cɛ lat kä bia wä lɛl jɛ. Pecɛ naan kua pɛy. That's why jɛ naan anaŋ kɛn jɛ kɛn gaat kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱t kä kɛn. Ɛ? Dee ti luäni jɛ mi ji̱ ram mi go̱o̱ri jɛ wä dee ti nyuɔ̱th jɛ wä jɛn tɛ mi dee cam thi̱n dee ti luäni jɛ. Dee ti jiön ɛmɛ la lɛl kɛ jɛ nɛnɛ. A jɛn blessing ɛn ɛmɔ kä jɛn puɔth ca wä luäni guur kɛn muɔɔr ba jɛ puɔth bi tɛr jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ruac ɛ kurɛc kɛ jɛ pan. Ɛ riet mi jiääk ɛ lam. Tin thil bɛ lar kɛ lɛp dɛ ŋot i̱ thil lɔcdɛ wi̱ni mi bɛc kɛ lɔcdɛ ji̱ ram mi ciɛ naŋ a ci bi pual. Duŋ radɛ diɛn cɛ gɔaa. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi struggle kɛ duundu. And then bi mi wä ben min ca mi thi̱n biɛ wä jiɛ gɔaa bɛ cua duun puthä. Kɔn Nuer community jiɛ gɛ mi lät kɔn kɛ rɔɔdan. So na mama kamɛ kɔn kɛ duun pecä na ma kä lɔrä ni jɛ wä wiaa guɔrɛ jɛ pecdɛ mi nan min cɛ cia kä Mɛri Nyɛdɛn pal. Ala man Nuɔri dɛ mi nan kuɛ Apollo. Kuɛ Apollo. Nyuanɛ jɛ kɛ mi nööŋ ni jɛ nhial. Kɔ jɛn tɛ̈th lɔaacdɛ mi go̱o̱r kɔn jɛ puc ɣöö do̱ri jɛ ni dee kɔn rɔ̱dan jakɔ banɛ jɛ kɛ tëk thi̱n. Nööŋ ni gar kui̱ ruac nööŋ ni jɛ nhial. Nööŋ ni gar kui̱ ruac nööŋ ni jɛ nhial. Ciɛ jɛn. Cäŋ ni mi la ruac jɛ ti diaal kɔn la lät kɔn kueth kɔn kä lɛl kɔn di. Okay, päri kɔ dee guur bä dee ji̱ lät kɛn ɛmɔ. So nööŋ ni jɛ nhial. Luɔt ni jɛ riet ɛmɛ lar yɛn ɛ diaal kɔn ti nɛn yɛn ɛ luɔt ni jɛ. Cuarɛ bi guic ni ɣöö yɛn Nuɔri la yɛn ɣöö opposite la yɛn ŋuani ɛ wä naŋ kɛ duɔl diɛn. Ba wä tɛn ni lɔcdɛ koci piny ɛmɔ cɛ ji̱ ni nɔ thil ŋä tɛl lɔc Kuoth ɛn nhial Kuoth wec guic ŋä. Thil ŋä tɛl lɔc thin atɔl atɔl lo̱o̱ jɛ min ca la̱t thin cɛn ɛ go̱o̱r lo̱k jɛ. Lo̱k jɛ ŋäc ŋäc an luɔt ni jɛ kä mi nhɔk yɛn ɛ dee yɛn ɛ puɔl luɔm pecɛ da̱a̱n. Dee yɛn ɛ nyɔk kɛ nɔ nhial gar kui̱ ruac dee rɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n mi ti̱i̱ rɛy do̱r kɛ nɛɛku. Ci di̱t ni mi ji̱ raan cɛny kä jɛ kɛ tëk. Ŋän Mɛri Nyandɔw mɛ cä ben kä social media la ŋa kueth kɛ nɛy ti ŋuan yɛ lar nɛ mɛ. Mi lät kɔn ɛmɛ ŋi̱i̱c. Tëëkɛ ram mi di̱t mi dee ŋi̱i̱c ram mi tɔt kä tëëkɛ ram mi tɔt dee ŋi̱i̱c ram mi di̱t. Gua̱thni kɔn diaal mi lät kɔn ɛmɛ ŋi̱i̱c kä social media mɛ ba kä social media mɛ dan. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan i̱ cuarɛ jiɛc ti go̱r kɛ ni jɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba ŋa campaign ɛ kɛn. Go̱r kɛ ni jɛ ba ŋa campaign ɛ kɛn mäni ram mi ciɛ kueth cuɛ bɛ raar kɛ kueth ni dɛ. Mëë ci te diaal tɔ̱ cä kɛ ignore tha̱a̱n ɛn ti ŋuan ɛ kɛn te mɛ ca kueth päl. Ala lar jɛ ŋä Nyandɔw cä ŋi̱i̱c kä social media ciɛ ka̱y. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn te ya kueth ca päl ɛ kɛn ci kɛn ɛ bi jɛ. Kä mɛ ba kä kumɛ gual na dhɔl tin ɛn kueth. Kä la biɛn guiy jɛ mëë dan ɛ jɛ nɛ fan kä jɛ kä guiy jɛ ba dɔŋ ikɛn biɛ naŋ nhial. Kɛ social media tin ji̱ rɛl kɛ tin ɛ kɛn kɔn naŋ kɛ na nhial ɛ kɛn min guiy kä social media mi jiääk. Mi gɔaa ca jɛ puɔl lo̱k kä ca jɛ guur. Ciɛ jɛn. Tɛɛkɛ ram kɛl mi la lar jɛn platform cɔal social media, Facebook i̱ gua̱a̱k gua̱n jiäk nɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn la nhɔakɛ ni gua̱a̱k mi jiääk, la nhɔakɛ ni mi jiääk tuɔɔk kä social media. Mi ciɛ kun ɛn tɛm mi lɛ rɔɔdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kueethä bi ji̱ kɛ ŋuan. An ni yɔɔk kɛn nɛy ti diaal a tɔ̱ ri̱wdiɛn diaal ŋuan ni kɛn cikɛ nɛy ti wa bless ni ji̱ ji̱ ram mi lat nɔmɔ. Ci lat ni co̱o̱ni ca ja wa lɛy ɛ kɛn. La wa naŋ ni ji̱ la ram mi jiääk. Mëë cä bɛ raar kɛ jɛn style ɛmɔ kä social media nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ change, to be honest. Nɛy ti ŋuan ni la guɛy ɛmɛ dan ɛ ta̱a̱ raar. Cikɛ nɛn tämɛ cikɛ change. La raan a kuɛ bä wä döl jɛ tok guam ci nɛy rom thi̱n. A wa dɔŋ i̱ dual lakin ci nɛy ti ŋuan a wä jiɛn tämɛ. A jɛn naŋ Mary Nyandɔw nhial. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ change. The same kä ram mi di̱i̱t bä mi tɛk kä ram mi di̱i̱t mi cɛ wi̱c a bäl kɛ ti latkɛ. A la lät a ji̱ jiäk bä ciɛ bi naŋ i̱ gua̱n tɛɛr. Bi nyɔn i̱ jɛ kɛ lɔcdɛ bi nyɔn i̱ jɛ kɛ campaign. Ko bi ŋa̱cni jɛ ɣöö run kɔn cɛ cop thi̱n. Cikɛ ciek kɛ run ti amäni ji̱n biɛ cop a gua̱a̱m a run. Bi lɔcdɛ biɛ campaign ciek kɛn gar kui̱ ruac mëë cɛ ŋä kuëth kɛ jɛn gua̱a̱ bäär ëëdan cɛ nyin a diaal ɛ latdɛ cɛ kɛ lat. Mëë ka̱n kɛ loc tɛk kɛ ti ŋuan ni kɛ ni loc puɔ̱nydɛ. Ciɛ jɛn mi ba bä ruac today ba bä ruac kɛ dieth. Ba bä ruac kɛ dieth kɛ ɣöö ji̱ raan ci ram mi di̱i̱t ciɛ lät kä mi jiɛ. Ba bä ruac kɛ dieth kä luɔtdɛ ni jɛ. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö cɛ ŋä dieth jiɛ ɣöö ni jiɛ ɣöö mäni ji̱ ram mɔc mi ciɛ lät kä nɔmɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Cäŋ tɛm mi lo̱wi. Kɛ ɣöö run la cɛny kɛ tɔɔdiɛn. So ruac mɛ jɛn an lar a kɔn ɣöö kɔn ŋi̱i̱ni kɔn. A la do̱ran tëëkɛ gua̱a̱th mi ca wä thi̱n mi ca naŋ thi̱n a nɛy tin ca social media ca use kɛn a jiäkni wän. But in tämɛ tɛn nɛy ti ŋuan ti luny jɔk kä luny nɛn diaal jɔk banɛ loc tekädan ëëdan. Mɔ kɔn loc tekädan ëëdan a la nuääri. Bi ciaŋ luthä mëë la ram mi di̱i̱t la luthä gat bi luny jɔw. Bi ciaŋ luthä mëë la ram mi dɔ̱diɛn mi ci maar kä raan. Mëë la luthä jɛn inänä ciɛ dee la riɛn mi jiɛ la jɛl a guɔ̱ŋ a jɛ bi luny jɔw. Bi ciaŋ mi cua lo̱k ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi tɛkɛ mi ca duer ji̱ mi bi dueru ciɛ cuɔ̱n bi bɛ claim kä social media. Kä ram mi ci ji̱ la̱t ji̱ jiäk bi nɛy ti ŋuan ni kɛn ba liäŋ nyɔk kɛ kɛn ni kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ba nyɔk kɛ ŋäc ɣöö dee raan dee kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ a wanɛ bi do̱r luɔc tekädɛ. Ci bi bath ni kɔn bi wä ni kɔn kɛ mi luɔc ni kɔn tekädan. So ŋäc ŋuani ca jɛ jɛn puɔ̱nydɛ dɔp kɛ jɛ, ŋäc ŋuani dɔp kɛ jɛ. Ɛ kui̱ ŋuani min ca dee dɔp a raan. Komi ŋäc ŋuani ci kui̱ ŋuani ciɛ, but ŋäc ŋuani dɔp kɛ jɛ. La̱rä jɛ kɔn kɛ thuɔ̱k ɣöö min ca lat ɛ ram ɛ ciɛ lat. Cɛ feel sad ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Pecɛ nan mɛtdan ɛ wa̱thi̱n jɛn ɛ nɛy ti 340 tin 300.